Mam w domu dwa tarasy, które finalnie będą pokryte kostką, ale na obecną chwilę postanowiłem zalać je betonem, aby nie wnosić więcej piachu na podeszwach do środka. Przypomnę tylko, że poprzednio te tarasy były zasypane piachem. To nie są finalne wysokości tych tarasów, brakuje im jeszcze ze 20 cm z wysokości. Z przodu pierwszy taras ma 15 m2, a z tyłu drugi taras ma 30 m2. Proszę nie zwracać uwagi na nieporządek panujący wokół, ponieważ wiadomo, przed zalaniem musiałem wszystko z nich zdjąć. Na początku szukałem jakiejś ekipy do tego zadania, ale gdy słyszałem ceny, postanowiłem, że jednak wolę to zrobić sam. Za dwa tarasy, w sumie 45 m2, najkorzystniejszą ofertą była kwota około Pan powiedział od 1500 zł za samą robociznę. Do tego musiałbym dokupić cement. Piach miałem, bo został mi z ogrodzenia. Najdroższą ofertą była kwota za samą usługę, uwaga, 4500 zł. I to jest, powtarzam, kwota za samą usługę. I gość jeszcze pytał, czy gruszka z pompą zmieszczą mi się na posesji. Zapytałem, ale w jakim celu? A gość na to, że on to zalewa tarasy betonem towarowym. Podziękowałem i się rozłączyłem. Nie wiem, czy tym ludziom to już całkowicie na głowę upadło, czy coś. Czy ktoś w ogóle godzi się na takie kwoty. Gość ustanie sobie, będzie tylko kierował pompą, co nie powinno trwać dłużej jak 2 godziny i chce za to, uwaga, 4500 zł za samą robociznę. Jak sobie o tym pomyślę, to zbieram je znowu na śmiech. Nieważne. Wracając jeszcze do cen, które otrzymałem, to najniższa kwota, powiedzmy, od 1500 zł. Uważam, że była w miarę uczciwa, jeśli komuś naprawdę chciałoby się z tym bawić. Nie oszukujmy się, to nie jest czysta praca. Ostatecznie, tak jak wspominałem, obydwa tarasy zalałem sam. Nie jest to zrobione idealnie, przyznaję, ale nie ma to znaczenia dla mnie, bo na to i tak pójdzie finalnie kostka. Ja chciałem tylko zabezpieczyć moje podłogi przed ewentualnym porysowaniem ich przez drobinki piasku. Z tylnym tarasem walczyłem 2 całe dni i 2 godziny trzeciego dnia. Żeby nie bawić się w szalowanie, deskowanie, pomurowałem sobie dookoła starą kostkę 6 cm, co dało mi obrzeże mojej, powiedzmy, wanny, którą tylko należało zalać. Moja zaprawa składała się z kleju do płytek i piachu. Łatwo powiedzieć, gorzej zrobić, jeśli nie ma betoniarki. Mieszałem zaprawę w kastrze. Ilość mieszań była dość spora i po 50 mieszaniu przestałem liczyć. 2 dni trwało zalewanie, a trzeciego dnia na całość wylałem rzadką zaprawę z zaprawy cienkowarstwowej do murowania betonu komórkowego. Na tylni taras zużyłem 15 worków kleju plus 6 worków zaprawy cienkowarstwowej. Klej Atut, bo taki używałem, kosztował 22 zł za worek, więc mamy 330 zł. I teraz najlepsze, w jednym z hipermarketów była mega promocja na zaprawę cienkowarstwową, gdzie taki worek był przeceniony z 20 zł na 5 zł. Tak, 5 zł za worek 25 kg. Powodem przeceny było złe składowanie, przez co zakup zaprawy był obarczony ryzykiem. Na szczęście na 6 worków miałem łącznie odpadów z pół worka. Koszt 6 worków to kolosalne 30 zł, więc finalnie koszt tylnego tarasu to 360 zł, czyli mamy 12 zł za metr kwadratowy. Jeśli to dla Was była cena nierealna, posłuchajcie, jak
wyszedłem finalnie z kosztami na przednim tarasie. Przedni taras był zalewany etapami, to znaczy układałem płytki, czy też fugowałem cegłę i powiedzmy zostało mi z pół wiaderka kleju, więc żeby go nie wyrzucać, dodawałem piachu, wody i wylewałem na przykład taki 1 m² tarasu. I tak z resztek odpadów wylałem cały taras z przodu. Był twardy, ale miał różne odcienie, więc należało go pokryć czymś, co będzie twarde i ujednolici kolor. Chyba już wiecie, co wybrałem, czyli znowu promocyjną zaprawę do bloczków za 5 zł za 25 kg worek. Kupiłem 3 worki i tak oto przedni taras udało mi się wylać za 15 zł, czyli mamy 1 zł za metr kwadratowy. Koszt wylania 2 tarasów wyszedł mnie 375 zł. Nie ma w tej cenie podanego piachu, bo ten został mi z budowy ogrodzenia, jak wspominałem, więc koszt był podany w filmie z budowy ogrodzenia. Gdyby był ktoś zainteresowany, to na tylny taras zużyłem około 1 tony piachu. Pozdrawiam.